paysage de mai. Mai sourit de rayons prodigues sur les champs de jeunes blés verts, sur les prés où l'œil se fatigue, ébloui par leur ton d'hiver. Dans la touffe de trèfles roses éclate un bouton d'or en feu. La marguerite, large éclose, est auprès du liseron bleu. De tous côtés, la terre blonde se montre nette et de niveau, n'attendant pour être féconde que le don d'un germe nouveau. Au flanc des collines, barrières, élevées à notre horizon, se creuse la blanche carrière, d'où va naître quelques maisons. Le sentier poudreux se dessine, courbé par un bouquet de bois. On sent un parfum d'aubépine, on entend bruire des voix. Et la campagne est solitaire. Ce chaud paysage d'été est plein du rêve et du mystère de quelques mondes inhabités. Dans sa demeure close et fraîche, les paysans, les membres là, fuient un instant la laine sèche qui flétrit les derniers lilas. Mais parmi l'herbe déliée, où commence le sillon noir, une charrue est oubliée. Voici la vie et le devoir.